Soekarno berkuasa dari 45 ke 68, dari 68 ke 21 Mai 1998, 32 thon, si apa kheun Soeharto, si Habibie sithon 111 uroe, oleh nyan digantoe lé Wahid, 2 thon sekian, oleh nyan digantoe lé Megawati, oleh nyan digantoe lé SBY, oleh nyan digantoe lé Jokowi 10 thon, SBY 10 thon, dan si Prabowo padum-padum buleuen baru kan. Bak tanggal 20 Oktober barosa, nyoe ka 5 buleuen karab lah. Jadi, watée takalon peradaban manusia nyang na di Indonesia nyan, nyoe lôn bi tanggapan nyang geutanyong lé Teungku Kopi Jantan. Indonesia seubeutôi jih hana lé. Nyang na teritorial, teritorial arti jih wilayah nyang diklaim bekas jajahan Belanda, nyan pih kon wilayah Indonesia, bèk salah. Nyan bekas jajahan Belanda, dan Belanda hana ingkrah jih. Karena jih sebagai penjajah kan, berbeda dengan Indonesia, dengan sistem Indonesia uroe nyoe. Pencaplokan Aceh akibat propaganda Soekarno terhadap Abu Daud Beureueh melalui kekuatan pusat, dan na terjadi perang saudara, tapeugah tentang Aceh. Oleh nyan, pencaplokan Indonesia dari RIS menjadi Republik Indonesia Serikat, dari kekuasaan yang diterima oleh Sultan Syahril, lôn peugah singkat-singkat mantong untuk tabahas tentang ekonomi dan teritorial. Karena dua boh negara nyan sangat berkepentingan stabilisator dan ekonomi. Jadi ketika bangsanya ekonomi jih ka ancu, anculah bangsanya. Jadi pencaplokan Papua nyan terjadi papera di sini. Malah terjadi pelanggaran HAM rayeuk dan pelanggaran hukum administrasi dunia. Akibat propaganda Amerika dengan Belanda, diserahkan Papua bak PBB, PBB dipeugét free choice. Na teuingat ureuëng droeneuh kan, 1 Desember, apa kan, 1 Desember 1961. Jadi perjuangan awak Papua uroe nyoe ka 63 thon ka. Sedangkan tanyoe 48 thon. Sedangkan Maluku, Republik Maluku Selatan, nyan ka 74 thon. Karena mulai dari 25 April 1955, 50. 25 April 1950, Presiden pertama Republik Maluku Selatan nyan Mister Samokil, malah dipoh di Pulau Seribu kayaknya oleh Soekarno. Jadi tapeugah singkat, peradaban dari peradaban presiden mantong jeuet tacok uroe nyoe bahwa hana meusidroe presiden Indonesia nyang jeuet mensejahterakan bèk lé bangsa Aceh. Peulom Aceh uroe nyoe status jih provinsi termiskin di dalam administrasi Indonesia dan termiskin di Sumatera dan termiskin nomor 4 di Indonesia. Sedangkan bangsa Aceh, bumoe mantong nyan, general resources ikheun, sumber daya mineral jih, sumber daya alam jih, luar biasa kaya raya. Na neukalon di Lhokseumawe, nyoe ta terugblik ikheun bahasa Belanda, refleksi, takalon u likot bacut. Lhokseumawe nyan dengan kekayaan gas, ikheun LNG, liquid natural gas, atau petroleum natural gas, PLG, PLNG. Macam-macam itu biet lam bumoe Aceh, termasuk uroe nyoe. Meuh, timah hitam, timah putéh, batu bara, minyeuk biasa, ikheun crude oil bahasa Inggris, minyeuk mantah, gas, oleh nyan na penemuan di Adaman 1, Adaman 2 uroe nyoe, na di Simeulue, rata. Nyan Medco nyang lôn teupeue, perusahaan minyeuk ateueh nan Arifin Ponorogo bijéh Jawa nyang ka maté di Houston baroesa. Ijih nyan na 20 boh teumpat titik jih di laôt dicok minyeuk di Aceh. Leubeh kureueng uroe nyoe awaknyan jih icok siuroe 25 triliun. Sedangkan dijok u Aceh hanya 11 triliun 50 juta. Anggaran 2025 nyoe. 1 tahun anggaran berarti 1 Januari sampai 31 Desember. Jadi singkat cerita, nyang deuh takalon uroe nyoe, kekuatan Indonesia tinggai bak TNI ngon bak Cina kaya. Pakon tapeugah meunan? Karena 582 boh kabupaten seluruh Indonesia, 38 boh provinsi, nyan awaknyan dipeuhabéh péng tiep thon 3.650 triliun. 3.650 triliun thon anggaran baroesa. 75 persen na di Pulau Jawa, 25 persen di luwa Pulau Jawa. Nyoe takali dengan masalah APBN Indonesia. APBN berasal dari peuet boh sumber. Migas, minyak dan gas, ikheun sumber daya alam, general resources bahasa Inggris. Dan minyak dan gas dan pajak. Kedua, bantuan internasional. Keulhèe, utang, nyang keupeuet revaluation ikheun. Nyang keu penjualan gas, bukan penjualan karbon, termasuk di Aceh. Di Aceh, 7 triliun mantong nyan tiep thon dibi lé Norway untuk karbon, dibloe karbon nyan, penghijauan Aceh nyan menjadi jantung dunia untuk mengatasi epidermis lapisan bumoe nyang ikheun climate change, perubahan iklim. Ha? Nyan na ureueng nyang iteupeue lé lamiet-lamiet Jawa. Lôn hana lôn kheun gubernur. Lamiet-lamiet Jawa ateueh nan gubernur Jawa, ateueh nan bupati Jawa. Hana iteupeue. Pakon lôn teupeue? Karena nyan diurus lé si Irwandi jameun. Ha? Masalah Irwandi dipeuteubiet moratorium uteuen, hanjeuet jak uteuen ureueng Aceh. Tetapi hana ibi solusi laén. Uteuen di Aceh hanjeuet tasentuh. Dianggap nyan hanjeuet dipeubloe lé Indonesia keu badan-badan dunia internasional, karena uroe nyoe ka terjadi bukon globalization tentang panas bumi, mamandum perusahaan di Eropa nyan wajib bayeue pajak. Dipeusapat pajak dari perusahaan nyan untuk menjaga dunia bèk terjadi polusi dunia, apa kan, polusi bumi akibat panas bumi, perubahan iklim, climate change. Jadi, uroe nyoe nyang takalon Indonesia nyan iji dimutang, dimutang, dimutang. Pakon? Karena 582 boh kabupaten dipeuhabéh 1,3 triliun. Meunyoe di luwa Pulo Jawa, meunyoe di dalam Pulo Jawa luar biasa ipeuhabéh. Karena anggaran APBN DKI Jakarta mantong 117 triliun. Sithon DKI padum boh kota madya jih, limong boh kota madya. Kota madya di DKI nyan limong boh. Jakarta Pusat, Jakarta Selatan, Jakarta Utara, Jakarta Timur, Jakarta Barat. Oke? Sedangkan awaknyan, sithon awaknyan dipeuhabéh péng 117 triliun, sedangkan Aceh 11 triliun. Berarti sithon, Bukan itu. Ya, Dad. Bukan itu. Jadi, maaf, Dad. Jadi, sithon di Aceh, sithon di Jakarta, biaya APBN jih, sedangkan di Aceh 11 thon. Nyan kan terjadi penindasan, ikheun GNP. Gross National Product Indonesia yang dipeuhabéh di Pulo Jawa 75 persen dikelola atas nama APBN. Sedangkan APBD 25 persen di luar Pulo Jawa yang terdiri dari 38 boh provinsi, sedangkan di Jawa cuma enam boh provinsi. 32 boh provinsi dipeuhabéh 25 persen, sedangkan Pulo Jawa dipeuhabéh 75 persen APBN dari 3650 nyan. Inyoe geukheun penjajahan hai Teungku meutuah, na ureueng hana jiteupeue penjajahan. يا أختي رمضان كريم. Oh. Jadi singkat cerita, péng APBN nyan hanjeuet, hana berdasar dari pane sumber jih. Dari APBN bunoe pane sumber jih. Dari peuet boh bunoe kan. Pajak minyak dan gas, pajak, sedangkan pajak nyan nyang bayeue Cina, karena seluruh kota besar di Indonesia ka dikuasai lé Cina, ka jeuet keu gampông Cina. Jadi Cina nyoe keuh nyang bi pajak keu pendapatan pajak, termasuk pajak rukok, pajak nyoe pajak jih. Sedangkan ureueng biasa, contoh lôn peugah. Karena lôn berasal dari Trienggadeng, di Trienggadeng nyan ditamong dalam Pidie Jaya, pemekaran, baru jih Pidie. Pidie Jaya dipeuhabéh péng dalam tiep thon termasuk péng desa 1,3 triliun. Berarti 1300 miliar kan? Sedangkan ditarik dari masyarakat Pidie Jaya 15 miliar. Padum rugoe negara? Seluruh kabupaten di Indonesia dan kota madya 582 boh nyan, nyan berarti 582 triliun tiep thon dipeurugoe negara Indonesia. Peue jih nyang taharap? Maka laporan Bank Dunia, laporan Bank Dunia, World Bank, Indonesia akan bubar bak thon 2030. Akibat hai ipeutheun lé utang dunia, uroe nyoe ka mencapai 22 ribèe. Pakon Pertamina diceumeucue sampai 1000 triliun nyan mamandum perampok. Karena bijéh Jawa, Jawa cit buet ceumeucue. Nyoe tapeugah beutrang laju. Karena tujoh droe presiden nyan meutujoh droe Jawa. Jadi peue harapan bangsa Aceh nyang digantung droe bak pencuri tujoh di Jakarta. bak bandit-bandit di Jakarta. Sementara Lhokseumawe nyang dicok 47 thon nyan menghasilkan padum juta miliar barel LNG nyang dipuplueng u Houston 95%, 5% dikirim u Jawa keu lamiet-lamiet nyang jaga, ya, AC-AC nyang dipelihara lé Exxon Mobil. Termasuk AC Aceh. Pakon lôn kheun gasa bacut nyang tamah hidup bak ureueng droe. Sabab hana untông keu Indonesia cit icok Lhokseumawe nyan, Mamadou ipuplueng u Amerika. Nyoe beutateupeue lé geutanyoe bansa Aceh. Jadi kekejaman dunia dikerjasama dengan bandit di Jakarta dan dikerjasama dengan bandit di Aceh untuk dipancur Aceh beudeuk droe raya phang power tu. Nyoe kheun penindasan dan penjajahan. Nyoe bèk lé tacerita perjuangan uroe nyoe. Nyoe menyangkut ekonomi di Aceh, 11 triliun nyan, 70% dari 11 triliun berarti padum? 7,6 triliun kan? Berarti 3,4 triliun dipeuhabéh lé kepala dinas dan gubernur. Nyang hana meuteumé pih di rupa, takheun jeuet meuteumé 1%, berarti 150 miliar bak jaroe gubernur, jipoh ureueng, dipeumaté ureueng untuk rupa 100 miliar tiep thon. Meunyoe teumé nyan mandum, meunyoe hana dikorupsi berjamaah. Meunyoe dicok keudroe, pasti drop, pasti dikorupsi berjamaah. Peu kheueh dibagi keu Pangdam, keu Polda, keu Kajati, keu DPR, keu nyoe keu jih. Berarti terjadi penindasan dan kekejaman manusia di Aceh nyan akibat kerakuhan, rakus. Ikheun NKRI, Negara Kaum Rakus Republik Indonesia. Jadi uroe nyoe bansa Aceh harus buka mata. Peue nyang taharap dari 11,3 triliun, sedangkan dicok di Aceh siuroe. 363 uroe teuma Mamadou ipuplueng u Pulo Jawa, nyoe kheun penjajahan dan penindasan. Jadi pakon teubiet kalimat lôn GAM Pancasila nyoe hana, biadab jih. Kon GAM mandum, GAM Pancasila berarti yang tunduk dan patuh di bawah Konstitusi Republik Indonesia. Peu kheueh ka jeuet keu parlok, peu kheueh ka jeuet keu parnai, nyang ka berkolaborasi lah, berafiliasi. Cooperation ikheun lam bahasa ekonomi. Jadi na cit Teungku Pancasila nyang geuharap-harap proposal, nyang geuharap-harap dari badan daya. Nyoe nampung. Jadi kehancuran Indonesia ka ikeue mata tu. Maka uroe nyoe bansa Aceh peureulèe pembentukan Badan Persiapan Kemerdekaan Aceh untuk geutanyoe bèk sampai tenggelam Indonesia nyan, bèk geutanyoe pih tenggelam lam perahu bocor nyan. Beutapeuleueh droe teuh. Minimal tacok sekuaci ataupun tacok ban untuk tapeuseulamat droe dari cengkrama nyoe peukheun penindasan bunoe, sehingga apabila Indonesia nyoe tenggelam, bansa Aceh ka siap untuk menjadi saboh bansa nyang merdeka. Meunyoe Timor Leste uroe nyoe jeuet takalon 26 thon ka merdeka awaknyan. Dari 31 Desember, 31 Agustus 1999. Oke, uroe nyoe awaknyan jeuet udeb tanpa Indonesia. Pakon ureueng Aceh han jeuet udeb tanpa Indonesia? Nyang jeulaih bansa Aceh jeuet udeb tanpa Indonesia, nyang jeulaih Indonesia han jeuet mudeb tanpa bansa Aceh. Maka bansa Aceh uroe nyoe harus sadar. Kehancuran Indonesia dari segi perampokan, ikheun KKN, corruption, collusion, dan nepotism, ikheun KKN. Nyan terjadi dari thon ke thon, dari presiden pertama sampai presiden ke-8 uroe nyoe. Jadi geutanyoe kon lé penonton, tajak nonton pencuri di meududa ateueh rueng bansa Aceh. Tajak nonton bijéh-bijéh pengkhianat uroe nyoe dikeureuja saban, dibi izin, dirampok bumoe Aceh nyan demi kepentingan meupeuntakue padum boh keluarga saja. Nyoe beusadar ureueng droeneuh. Jadi peue nyang taharap hana lé. Nyan laporan valid nyan, laporan peue kheun jih, qualified. Nyan diakui oleh Bank Dunia bahwa Indonesia akan ambruk dan hancur. Uroe nyoe ka hancur awaknyan. Diperkirakan bubar, arti jih selesai. Nyan bak 2030. Peu kheueh bansa Aceh uroe nyoe hanya meratapi kehidupan bangsa-bangsa luwa, hanya jeuet keu penonton geutanyoe, tajak kalon-kalon bijéh-bijéh nyang hana beutôi uroe nyoe dipeubloe darah bansa Aceh demi kepentingan kelompok jih. Piôh-piôh teungku. Jadi ketika na bansa Aceh nyang dihina perjuangan uroe nyan, jih kon lé bansa Aceh. Lôn kheun. Jih ka hana lé, ka teubiet dari bansa Aceh. Ketika geutanyoe mantong tapeugah cerita tentang bansa Aceh, tanyoe walaupun tinggai lôn di Belanda atau tinggai ban saboh donya, hana urusan ngon ureueng. Ya, peuteupat pat geutanyoe tinggai nyan kon urusan jih. Sabab tanyoe hana tahu urusan gob tinggai nyoe. Geutanyoe mantong ingat di darah ru watée geuplah tuboh geuh ureueng chik geutanyoe, geuplah hé geutanyoe. Maka tumpah darah. Peue arti tumpah darah? Tumpah darah tanoh ié teuh. Iteubiet ié ureueng chik teuh, iteubiet darah bak geuplah hé tanyoe. Nyan geukheun arti tumpah dan darah. Ié tanoh ié teuh. Tanoh ié peue ié? Iteubiet ié geuh ureueng chik. Ié iteubiet lam keumaluan geuh. Iteubiet darah lam keumaluan geuh geuplah hé geutanyoe. Wajéb tanyoe tabela keupeuntengan agama teuh, nanggroe teuh. Ata indatu teuh dan amanah indatu teuh uroe nyoe. Bék taharab bak nanggroe peurampok nyan. Awaknyan hana jih laén cuma dimerampok, dimerampok, dimerampok. Dirampok tanoh dikirém transmigrasi. Dirampok tanoh teuh dipeugét macam-macam, dicok asoe bumoe. Jadi peue nyang taharab bak Indonesia nyan? Jih kan saboh bansa. Hana bansa Indonesia. Nyang na Indonesia administrasi. Karena hana jitakheun saboh bansa awaknyan, karena hana bansa awaknyan. Hana peradaban, hana culture, hana sejarah, hana bahasa. Nyang bahasa Melayu nyan. Meu Amerika mantong kan bansa Amerika, United States awaknyan ikheun. United States of America, apa arti jih? Nanggroe peradaban dari 15 negara bagian. Kan bansa Amerika. Hana bansa Australia, karena hana bahasa Australia. Nyang bahasa ata aborigin, sedangkan Amerika nyan ata, ata Indiana. Sedangkan New Zealand pih kon bansa New Zealand. Golom pernah lôn deungoe New Zealand saboh bansa atau Australia. Jadi ureuëng Aceh uroe nyoe harôh buka mata. Lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh nyoe keu lôn peubuet ureuëng droeneuh. Awaknyan uroe nyoe tinggai Indonesia bak jaroe TNI dah. Uroe nyoe TNI bubar, bubarlah Indonesia. Nyan secara kasat mata, tapi secara ekonomi hana lé Indonesia. Uroe nyoe tinggai bak limong boh, bak sikureueng boh naga Cina saja. Diharap pajak bak Cina karena seluruh kota di seluruh Indonesia nyan dikuasai oleh Cina. Boh naga Cina. Ha, jadi nyan ilée nyang jeuet lôn peutrok. Jadi meunoe. Kesimpulan jih, Indonesia ka bubar seubeutôi jih. Mantong tinggai teritorial akibat na tentara, na polisi jih sebagai benteng di daerah, di provinsi-provinsi. Nyan ikheun struktural dan vertikal. Jadi, uroe nyoe harapan geutanyoe mandum bansa Aceh, sabab tanyoe hana tapeutupat gob, tapeutupat bansa droe, ci tanyoe saban-saban tapeukong jamaah, beuna aneuk muda uroe nyoe nyang kritis, ipeudong laju lagée pakon Soekarno jeuet dikheun penjajah keu Belanda. Pakon geutanyoe jeuet takheun penjajah keu Jawa? Pakon Soekarno jeuet dipeudong Badan Persiapan Kemerdekaan Indonesia? Pakon geutanyoe jeuet tapeudong Badan Persiapan Kemerdekaan Aceh? Meunan lé, tetap semangat istiqamah, wajib lawan kezaliman.